Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Adoijja bái edde bóin ókkol, onorá bídiyo aijja beci beci gorí cíyar diben. Kiyólla en hoddé gile aijja tuáñr uggúa cíyarottú añárar uggúa Ruáingga maa bóinor zindigi basibó de yíanollá. Onoráre aññí yíantu ekkán bídiyo dir, onorá bídiyo gán saáiyone nombor gút mazé kontek gorí añárar maa bóinor zindigi basaibólla onorá ekkána gorí cesta goró. Kiyólla hoddé gile aññí zoddúr hóbor fai añár e hálawa bicí duk far, bicí duk far biyaram loiyóne. Yíanollá bóli onorá bídiyo beci beci gorí cíyar diben aijja. Kiyólla hoddé yar age onorá zendilla soport goijjón, aijja endilla soport goríyone añár hála ibár fúañti tákiba bóli acá umid gorí.